Ia, i le matagofie o lenei taeao fou i le alofa ma le agalelei o le Alii, ia, ua maua ai foi le avanoa e tatou te faafesagai ai foi i luga o auupega tafailagi e ala foi i lenei polokalame masani. Ia, e faatalofa atu ai i a tatou paaga masani e mafai ona maua le avanoa, ia, e maimoa ma silasila mai ai i le polokalame nei pei ona i ai o le lesona o le faamoemoe. Ia, po o ai foi se isi o maua le avanoa e maimoa ma silasila mai ai o lona taimi muamua lenei, ia, mafai ona faapea atu le tatou polokalame, talia fiafia ia lou auai mai ma le avanoa ua maua. Ia, tau ina ia faamanuia atu le Atua e faafofoga mai ae matou faasoa ia galue mai le mana o le Agaga Paia ia i tatou uma. Ia, o le agaga faatalofa lea, talofa, talofa lava si o tatou atunuu o Samoa. Ia, sau se taimi, ia avatu le au faatalofa o susuga i faiaoga o le tatou lesona e masani ai. Ia, o le taimi lenei o le a ou saunia le tatou tatalo. Ia, o le Atua o le manumalo, o le Atua o le ola. Ia, o le Atua o aso ma taimi, o le Atua o tagata. Foi lava le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, maua foi lenei avanoa matagofie, ia matou te galulue atu ai i lou finagalo e ala i le lesona o le faamoemoe e pei ona masani ai. Ia e a foi le maimoa mai o nai o matou tagata, o si o matou atunuu i lenei lava gagana le Atua ua e aumaia matou te ola ai, ina ia malamalama ai la latou faafofoga ma le maimoa mai. Viia lau afio, faafetai i le taimi, faafetai i le avanoa, faafetai i le malosi. Ia o le viiga e ave i lau afio. Talo ia faamanuia si o matou atunuu, po o fea lava o maua le avanoa e maimoa ma silasila mai ai, ia i ai le faamanuiaga a lau afio. Faamanuia i faiaoga faapitoa o lenei taeao e masani ai, lau auauna faifeau ia Pastor Setu, pea foi lau auauna ia Tasi le Atua, ia matou faatinoina lenei mea uma, o le viiga o lau afio, ae natia o matou tagata. O le tatalo lea ma le olega, faafetai i le taimi, faafetai i lau afio, i lau faafofogaina o i matou, ona o lou suafa ua ole ma valaau atu ai nei. Amen. Ia, o lea la avatu le avanoa nei e avatu ai foi le au faatalofa o tatou faiaoga e masani o tatou polokalame o le lesona o le faamoemoe. Lau susuga i le feagaiga, ia, lau susuga i le toeaina, ia, a o maua le avanoa mai mo mai lo tatou atunuu. Ia, faatalofa atu i lau susuga i le Taitai o le tatou faasoa, sili lea e faatalofa ma ofo alofa i le tatou atunuu o fea lava se mea o maua mai ai ia lenei faasoa. Talia fiafia outou uma tatou te talatalanoa ma faasoa faatasi i le Afioga Paia a le Atua. Faafetai. Ei. Tai ua maua le avanoa e tatou te fesilafai ai i luga o upega tafailagi e ala i lenei faasoa. Matou i ai i luga o le laulau o taumafa faaleagaga, tatou te faasoa ma tatou tufi taufao faamanuiaga faaleagaga e faamanuia mai le Atua, a o tatou faalogo pe sea lana finagalo mo i tatou. Manuia le faafofoga. Ia, lea ua oo mai tatou lesona o lenei foi kuata lona lua o lenei tausaga e 2024, i le lesona lona lua ua faaautuina, o le faafitauli tutotonu o le alofa, ia, po o le manatu faapito. Ia, na tatou talanoaina i le vaiaso na se i mavae, ia, le uluai taua e mafua mai taua uma lava ma fevesiaiga o lo tatou lalolagi lea i ai. Peitai, o lea la tatou talanoaina ia, ia po o fea lea e lilifa i ai ia o tatou lagona ma manatu. Po o le manatu faapito, ia po o le avea o le alofa e salagi ai mea uma tatou te faia e pei ona i ai, pei ona talanoa Iesu a o i ai i luga o le mauga, pe afai e matauina le mauga Olive, e matauina le tele o leo eseese ma i latou e fagamanu latou te i ai i luga o le mauga ma vaavaai atu ma latou faalogoina ia leo. Ae o le taimi lava e tasi, na faalogoina ai foi le leo lea o Keriso e ala i lana aoaoga, na ia fai ai se aoaoga e faatatau i le faatafunaina o Ierusalema, ia po o le malumalu. Lea e fai ma malumalu e tepa taulai, ia ma tuli tulimatai ai ia le nuu o le Atua. Ia, o lea la la tatou vaavaai ai. Ia, i le mafuaaga o le lenei faafitauli tutonu. Ma o le isi lea mea ao ona manatu faapito le tagata, lona uiga ua leai sona mafaufau i le isi ona siosiomaga lea i ai. Lona uiga ua leai sana vaai atu i ona tuaoi. Ae a ola la le alofa, ia e salagi ma e lautele lana vaai. Ia, ae te iloga o tatou matua po o le aso Lulu ea lea i ai le faasoaga o tatou matua. Ae lelei pea tatou talanoa mai lona autu. Ia, o le tatou lesona e pei ona i ai o faafitauli tutonu, alofa po o le manatu faapito. Aemaise lou faasoa i le autu o le tatou lesona. Le Afioga Toeaina. Faafetai i le folasaga o le tatou galuega i lenei taeao. O le sini lava ma le autu o le tatou faasoa i lenei kuata o le finauga tele. O le fesili, o le a lea mea e tau o le finauga? Na fuafua e le Atua le lalolagi sa i ai ni finauga? E leai se finauga sa i ai. Sa solo lelei, ma matagofie, ma fiafia mea uma na faia e le Atua, e leai ni finauga. Ae ina ua tupu mai le amio leaga ma le manatu leaga ma le manatu faapito lea e aafia ma le tatou lesona o le faafitauli totonu, na tupu mai totonu o le aiga po o le siosiomaga o le nofoalii o lea o le Atua. O i ina lea na mafua mai ai le a? Mafua mai ai le faafitauli. Aisea? Ina ua fouvale le agelu sili a le Atua. O ai le suafa o le agelu? O Lusifelo. O ia o lea na ave i ai le faaeaea ma le faamamalu a le Atua. O ia o le agelu sili. Peitai, o lea ua tatou suesueina nei la mafuaaga e mafua mai le mea lea tau o le finauga tele. Ina ua fai la e le Atua le foafoaga ma tuu i ai le tagata, manaia ia o le fuafuaga a le Atua na tuu i le tagata, le tusi o Kenese. Mai le Atua o oulua o le pule lea o le faatoaga. Lua, fai mai o laau uma lava o le faatoaga e te lua aai ai, Tulafono lea. Fai mai loa le Atua, e i ai la le laau e aua lua te ai ai, o lona igoa o le a? O le laau e iloa ai le lelei ma le leaga. Faapea lau, aua e te ai ai, aua foi, o le a le igoa o le mea lea? O le vavao. Aofi, a tau loa le upu lea o le aua, lona uiga, e le tatau ona faia pe faatino e se tagata. Peitai, ina ua talia le tagata le mea lea, tupu mai loa le mea lea tau o le finauga tele i le va o le lelei ma le lea, ma le leaga. So se, i le lalolagi la, so se mea le tatou te pei ona tatou i ai foi i luga o le laulau lea, e i ai lava finauga. Mafua i se a? Mafua mai i le faafitauli. O le a le faafitauli lea e faautu ai tatou lesona? Fai mai, alofa po o le manatu faapito. Pe te alofa, ae i ai lava le faafitauli i lou alofa. Te lua faamene i ai. Pe ou te alofa lava, e i ai lava le faafitauli i lou alofa. Pe tatou te lotu faatasi ma tatou pepese faatasi i totonu o le Ekalesia Kerisiano o le Atua, e i ai lava le faafitauli. O a faafitauli? Manatu faapito. Manatu faapito. A le aumai i le tatou matua tauloko, ia ae se taimi. O sa'u lea faaopoopo atu le uiga o le mafuaaga o faafitauli o finauga. Aisea? Ina ua lofia le tatou lalolagi i mea leaga ma mea sese e le i faia e le Atua, ae na mafua mai ona o le manatu faapito. Malo, faafetai lau susuga le Toeaina mo le faasoa. Ia, pe i se manatu faaopoopo i le foi vaega o le autu o le tatou lesona. Te iloa lea ua aumai e le susuga Toeaina ia le faatomuaga o le tatou lesona. Pe afai te tatou te vaavaai i le vaiaso lea na tea nei, le tau ai tua atu o tau uma, te maua ai ia le talaaga o le agelu lea o Lusifelo, ae le i taua o le fili ia po o le tiapolo po o Satani. Te maua lea sa tatou vaavaai i le tusi o Isaia. I le Isaia 14 lea sa tatou faitauina, ou te manao ou te vaavaai ai, fai mai, Oi, ua faapea ona pau mai le lagi oe le ua pupula, le atalii o le taeao, ua taia oe i lalo i le eleele, o oe sa faatoilaloina nuu eese, o oe foi sa e faapea ifo i lou loto, ou te alu ae i le lagi, ou te siitia i luga lou nofoalii ia sili i fetu a le Atua, ou te nofo foi i le mauga o le faapotopotoga i le itu maatu, ou te alu ae i luga o mea maualuluga, i luga ae o ao, ma te tutusa ma le silisili ese. Fai mai loa le faaiuga o le faamatalaga lea, a ua aveina ifo oe i Seoli i itu o le lua. Matau mai le faamatalaga a le agelu lea, fai mai, ou te, ou te, ou te, a, le autu o le tatou lauga o le faasoa o le taeao lenei, le i ai le faaupuga le alofa po o le a, manatu faapito, a. Le manatu faapito la lea o le agelu lea, le fai mai, ou te, ou te, a, ua na o a, ua na o ia, a. Ae afai e te matauina, o le auala lena ai, o le auala lena a Satani, a o le auala a Iesu, e te maua i le Filipi e 2 lona fuaiupu e 5 e oo i le 9, a, fai mai ia le faamatalaga Filipi e 2, 5 e oo i le 9, fai mai, ia ia te outou foi lea lava manatu sa ia Keriso Iesu, o ia sa uiga faatasi ma le Atua, e le i manatu ia o se mea faoa ina ia tusa lava o ia ma le Atua. A ua faamaualalo o ia ia te ia, ua uiga o ia faatasi ma le pologa, ina ua faia o ia faapei o se tagata. Na iloa foi o ia ua tino mai i le tagata, ua faamaualalo e ia ia te ia, ua naanaana, ua oo ina maliu, o le maliu lea i le satauro. O le mea lava lea ua matua faaeaina ai o ia e le Atua, ma fuaina atu ia te ia o le suafa e silisili i suafa uma. Matau mai le eseesega o lea, o le finagalo o le Atua ma le finagalo ai o Satani. Fai mai Satani, ou te, ou te, ou te alu ae, ou te alu ae. A, fai mai ia, ia, maua i le amioga Iesu, fai mai, ua faamaualalo, ua faamaualalo, ua faamaualalo. E oo ai lea i le oti i le satauro. Fai mai loa ma le faaiuga na ave i ai e le Atua, fai mai ua ave i ai e le Atua lea le suafa e silisili lava. Ae le iuga o Satani, fai mai ua ave ifo o ia i lea i Seoli. A, matau mai la, o le faafitauli tutotonu, o le alofa po o le manatu faapito. Lona uiga o le faafitauli uma na tupuga mai i le manatu a, manatu faapito. Pei ona ou fai atu le tele o taimi, o le manatua le lesona o le vaiaso na tea nei tatou maua ai, o le Atua o le alofa lava ia a. O le opposite o le alofa, e le o le inoino po o le ita, o le opposite o le alofa, o le selfish. Le i totonu o le, le maua le lesona o le vaiaso lenei. O le taimi uma la tatou te manatu ai i le ua na o tatou a, ou te, o au, o au, o au. O le taimi na ua tatou mafuli atu lea i le manatu faapito. O le taimi tatou te faamaualalo ai, ave le viiga i le tatau ai, o le taimi na ua tatou iloa i le alofa. A, matau mai la le faiga e Satani o lea, o le finauga tele. Pe afai tatou te le maua tatou lesona, e i ai le taimi na tetee ai Satani, ua tetee, tetee Satani, ua vaai atu Satani, o le malosi o lona tetee, o le malosi foi lena o le tupu o lea, o le galuega a le Atua. A, sui loa le lea, sui loa le metotia a Satani, ua le toe tetee, a ua faasese. Lea e e ai le tatou lesona, ua le o toe tetee la Satani e pei o le mea sa i ai, a ua ia faaaogaina loa le metotia lea, o le tau faasese, e faasese ai tagata. Lea e tele lava vaega e tatou te au i ai le tatou vaavaai pe a faalautele le tatou suesuega. Lea foi la na ia faia i le taimi o ai, i le taimi o Ierusalema, lea e agai ai le tatou faasoa, ae pei o le tau faatomuaga lena o sau faamatalaga e faatatau i le autu o le tatou lesona. Ia, ae sau le taimi e oo atu le faasoa i vaega ia e toe afo, lea e agai ai le tatou faasoa. Ai, mo le faasoa, ia, o lea la tatou agai i le vaega le soa o le tatou lesona, o le faaola loto nutimoia. Ia, ma taulia foi taimi lea na agai atu ai Iesu i mau tilotilo atu i Ierusalema, me ona tagi lea. Ia, e le i tagi Iesu mo ia lava. Pe ua i ai ni ona lagona foi lea, ua i se mea ua mafatia ai, ia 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 lava. O le mafatiaga tele le i le loto o Iesu. Ona la ua ataata mai ai le mea lea ua iloa Iesu e faatau i ona tagata mai Ierusalema. Le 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 mai le mea lea mai mai tala ua predict ai Iesu pe avatu Iesu le le uiga le na te valoia. E i ai le taimi e faatafuna ai na Ierusalema. Ma le toe tietie ai la le isi maa i luga o le isi maa. A o la e tautala Iesu, ana faataunuu i le taimi o tatou foi lea o Tito, i le 70 TA. Lea na agai atu ai. E i le ata faataitai o le mea lea, o le faaumatiaga, ia ma le mea lea o le faaleagaina o Ierusalema. E faaata mai e i le ata faataitai lea aumai mo tatou, a o le mea e maofa i le loto, i le mamafa tu i le finagalo o Iesu o tagata o lona nuu. E isi taimi, e manatu māmā ai tatou, ae o le a foi tatou te le iloa. O la e mamafa i le mafaufau o Iesu a tatou mea ia e fai. Ua mea lea lea tupu i le nuu o le Atua. Ua avea le matagofie o le malumalu. Ua avea latou galuega ia e fai, ma mea ua e pei ua manatu māmā ai, a ua faasili atu mea ia. Ae galo ia i latou le alofa e tatau ona alofa i isi tagata. Ia ma alofa Iesu. Ae lelei, ia aemaise lua faasoa i le vaega, aua e na e faamatala mai i le Luka 19, Fuaiupu e 41 ma le Mataio 23, ia na e taoto mai ai i le Fuaiupu e 37 ma le 38, ia le agai atu ma le valoaga. A o le mataulia o le tali a Iesu, o le taliina o le fesili foi la lea soo. O le a ese faailoga o lou maliu mai, ia ma le gataaga o nei mea. Ia e lelei le faasoa mai o lou susuga i faiaoga i lea vaega o le tatou lesona, ona tatou faasosolo malie atu ai lea i le tatou lesona i lenei taeao. Faafetai. O le isi lea, o le isi lea vaega tele o le finauga tele. Ma o le mafuaaga lea na afio mai ai Iesu i le tatou lalolagi, na afio mai Iesu e tau le taua. Taua le a? Taua le finauga lea. E le i tuuina mai e Iesu le taua e tauina e tatou. Mea lea e faafetai ai i le talalelei e faavavau. O le afio mai o Iesu i le tatou lalolagi, na sau Iesu se i mafuta ma tatou, ma aoao tatou ia tatou tau le taua lea o le finauga tele. Na aoao mai e Iesu auala faapitoa e tali atu ai le tagata i le finauga lea. O le a le auala na aoao e Iesu? Mataio 5. Na i ai faaamuia a Iesu le auala e te tau ai le taua, faasagai ma le finauga lea. A o le isi mea matautia lea lea pei ona saunoa i ai lau susuga i le Taitai, o le isi mea na matua guti momoi ai le loto po o le fatu o le tatou Alii Faaola, fai mai le Ioane lea 10 ma le muamua fuaiupu 11, fai mai ua sau o ia i lona nuu, ae le talia o ia i lona nuu. O le fesili, o ai le nuu o le Atua? O le nuu o le Atua lea i totonu o le Tusi Paia mai lava le Kenese e tau le Tusi o Faaaliga, o lo o i ai le nuu paia o le Atua. Leaga sa fai mai ua latalata Iesu i le mauga ona ia iloa ai lea o Ierusalema. Ona vavalo ai lea o Iesu, maimau e Ierusalema pe ana e iloa le matagofie o ona pa, ma ona fale, ma ona malumalu, ma lona falelogo. Ae fai mai le faamatalaga a Iesu, o mea ia tou te mitamita ai ma fai ma outou Atua, e i ai le taimi e matua soloia i lalo e faagatasi ma le a? Faagatasi ma le palepale. E le toe iloa Ierusalema e faavavau. Aisea? Leaga o le finauga, finauga lea o le tau nei ma tatou. Oe ma au o tagata o le Atua, e te le o filemu. Aia, e sa pe se? E te le o filemu, lua susuga i faafeagaiga, o le te lua feagai ma le galuega, o le laveaiga o agaga ma faamalosi tagata i le Malo e faavavau, le tau le taua. La le taua, finauga. I le va o le lelei ma le a, ma le aga. O le mea lea e lapatai mai ai le Atua ia tatou. Ia aua ne i pei tatou o tagata o le nuu o le Atua na sau le Atua e laveai ma faaola, ae teena. O le a la le feau faapitoa mo tatou, faamaualalo tatou loto. Tatou tali atu i le Atua e talia le auala na sau Iesu e aumai. O le a? Faamaualalo ma alu i lalo. Inu i mea leaga ua tuuaia ai tatou. Mea fai mai Iesu i le tala i le Mataio 5. A tuuaia outou, o le a le tou tala e fai? Faamagalo ma faamanuia atu ia te i latou. O le feau faapitoa lena mo le taimi nei o tatou te soifua ma ola ai. O le tatou tali atu ma le agaga maualalo. E le gata i ngā laveaiga tatou, ae sili ona laveaiga i latou o lo o maimoa ma faalogologo mai. O le loto maualalo, tatou te mafai ai ona tetee atu i le faafitauli lea tatou te faasaga ai, o le finauga i le va o le lelei ma le leaga. Ia se faaopoopo atu lea i le vaega lea o le tatou lesona. Ia, o lea ua faafetai i lau susuga toeaina, ia o lea i le, ia ua mataulia foi lea na faitala Iesu, talofa ia te outou kou fasiokia ia perofeta ma le latou avatu talalelei. E pei foliga mai foi lea o le nuu e o la e malamalama. Ae pei foliga mai ia le mea lea o le faamaualuluga ma le faatautee pei ona e saunoa. Ua uluulu i ai. Ia le leaga o lea ua faaaoga e le fili. Ioe. Ia aua o le upu sao lava i le taimi lea ina ua usuusuina le faiga tele. Fai mai na ia le avanoa e le ono faaleagaina ai le malumalu. Ae valaau mai tagata, e ese lava tala valaau mai tagata i totonu o le malumalu e le ina ua atu o ia Tito. Me na alu alu lava le manatu o Tito, e le manao e faaleaga. Ae faalogo atu i tagata o le nuu, tolu. Ua vaai tagata le ua leaga alii. Nisi taimi e faapena ai tagata lotu. E pei e amatamea tagata lotu i le faatupu o le vevesi ma le faaleaga. Ae i ai le mea matautia lena Pastor Kalaifua saunoa. E i ai le mea matautia na tulai mai. Fai mai na omai le osofaiga a Tito. Ae na toe solomuli, mai ua solomuli ua toe o femikai loa Isaraelu ma latou o i le i le tuli. Fai mai na latou manumalo ai tele le oa na latou maua mai le veki. Na latou faapea lea, leai la o le taua lea mai le Atua. Ae le iloa, o le taimi na toe solomuli ai ia Papelonia, ia Roma, o le taimi na le avanoa na tuu mai e le Atua, e sosola ese ai. O ese mai ai, le fai mai Iesu lana fai mai, o e o i le fale, aua ne i alu ifo, o e o i luga, aua ne i alu ifo i lalo, o e o i le vao, aua ne i foi mai le ai ave se sola. Ia, so e faaopoopo lea i le matautia o le finauga. Ia, talu ai lea ua oo le susuga toeaina i le mea lea i le sosolaaga a le nuu, le mea lea le fai mai Iesu e tatau ona outou sosola e oo lava i le Sapati, aua o le taimi lea e faapotopoto ai. I le taimi tonu lava lea e valo ai Iesu ona o le taimi lea o le osofaiga. Se mai la sau faalautele lau susuga i le feagaiga. Ia e toe tatala aloaia mai le mea lea ua saunoa mai le susuga toeaina. Faafetai. Te iloa le ia le si vaega faaopoopo lava laitiiti ai le i le vaega lea ua tatou pasi mai i le Nutimimoi o le Alii Faaola o Nutimimoi. O le mea moni lava, na fai na matuai manao ai Iesu ia laveai uma ia ia lona nuu i le taimi lea, peitai fai mai ua lea ua teena a. Lea na i ai lana tala lea i le Mataio le 23, talofa e ia Ierusalema a, le nuu sa matuai ou manatu e pei o le a, o le moa foi lea o lona uiga o lona finagalo atoa ia mulimuli tagata ia te ia mai loa le faaolataga, peitai teena ia mafuaaga lena o fai mai loma lana tala, talu ai ua le mafai, ia o le a le toe tu loa la le isi a. Lona uiga o le a matua faaleaga, lona uiga o le faaleagaina lena, e le o le finagalo lena o ai, o le Atua. O le consequence na, po o le iuga lena o le faalogotatao lea, o le nuu. A i ai la taimi e tuuaina ai fai mai se fea le Atua a le taimi na faaleaga ai ia le ia le malumalu ma faasiutia ia tagata e fia afe o le nuu o le Atua. A o le tali sao lava, e i ai taimi ia e tuu mai e le Atua le aoaiga lea na tupu lea. E matuai alofa le Atua, nuu talosia pe ana mafai ia, pe ana faapea e faasaga mai le nuu ia te ia, se manue lea, e le faaumatia a. Oo mai loa lea i le vaega lea ua saunoa ai le susuga toeaina, e i ai le vaega e i ai le a foi, e i ai le auala e laveai ai e le Atua ona tagata. Manatua ina ua tupu lena, le mea lena, sa mafaufau tagata i le tala lea Iesu a, o le a le toe tu lea. Le ma, i le taua, i le faaleagaina lea, le taua lea e talanoa ai le susuga toeaina muamua, le tagata lea le o le isi taitaiau muamua lea o Sestus, o Sestus e po o le igoa o le tagata. Na sau le taimi na e le i oo i le 70 lea na faaleagaina moi ai lea, le malumalu. Ae fai mai le faamatalaga e sau le osofaiga lena, mafaufau uma tagata i le tala a Iesu o le a, o le a faaleaga. Ae manatua foi la lea e i ai le faamatalaga a Iesu i le Mataio 24 i outou a, i outou sosola a, o i ina na i ai le laveaiga ai a le Atua a, o lea na sau le tagata na ma le talitonuga o le a manumaloina. Ae faliu ifo ia lea, faliu ifo le au Isaraelu ma toe tuli lea, ia le autau lea, ona maua ai loa. Manatua le taimi na fai mai o le toatele o tagata kerisiano, o le i totonu o fea? Le i totonu o Ierusalema a, o la e tapuai latou i le Atua a. Fai mai o ina na maua ai loa le avanoa ea, e taape atu ai loa, e sosola ai le toatele, ia e tala atu i tua lea, le tala lelei. A o le uiga o le faamatalaga, ua leva ona, o le alofa o le Atua, ia sa ia aumai ai lea, le lapataiga. Ina ua tupu le taua lea muamua e le i oo i le 70 lea na faasiotia, lea na faaumatia ai e Roma ia le malumalu. O le manatu o tagata, ua manumalo latou, lona uiga pei ua sese lea, le valoaga i Iesu, ae galo ia latou, o le avanoa lea na tuu mai e le Atua e salamo ai, ma sosola ai, peitai e leia, lea la tatou te maua ai, mulimuli ane ina ua oo i le 70, na omai loa ia Roma ma matua, lea na aumai e le taitaiau lea o Tito, ma faaumatia le malumalu. Lona uiga na i ai le avanoa ea, e faasaga i le Atua peitai e leia. E leia, na aumai foi le Atua le avanoa lea e sosola ai, ae leia. Toatele foi e leia, e leia ai, mulimuli ane loa, ia lea sa i ai lea, ia le faaumatiaga lea. Manatua le faamatalaga lea le Isaia le fai ma tatou matua tauloto. O le faamalosi lena le Atua. E ui lava o la e faafai, e tele faafitauli, mai le to aua te a, aua te fetepetepaai, ua o au o loa, o au o loa tua o te laveai ia te oe. Lona uiga o nai, o se tau vaavaai i le titi na i ai i le vaega lea na faasoa ai le susuga toeaina, i le taua mulimuli, i le mea mulimuli na i le tausaga 70 lea na fasiotia ai loa ma faaleagaina le malumalu, lea na faataunuuina ai le tala ai a Iesu i le taimi o le, i le taimi lea i le Mataio na e 24. O le isi vaega taua i le Mataio na e 24, afai te faitauina ma le totoa, o la e mix up e Iesu ia mea e lua, o le gata o le faaumateina o le malumalu, ia ma le taimi o le, taimi o le iuga. Lona uiga e i ai lea, e i ai le fesootaiga o mea na e lua, afai na ave le lapataiga a Iesu i le taimi o le faamatalaga o le malumalu, fai mai maimau pe ana tou loto le mea lea ou te fai atu ai, ae matuu i ai le avanoa, ae mulimuli ane e tele lava tagata sa lea, sa le tai, o lo e i ai lou talitonuga e faapena foi le finagalo o le Atua mo ai, mo tatou taimi nei, taimi o le a, taimi o le iuga. Maimau foi pe a tatou filifili ea, e fai le finagalo o Iesu, ia ae aua tatou te a, aua tatou te manatu faapito, leaga e muli i ai a, e i ai mea e mulimuli mai tua, ia e pei ona tupu i le nuu o le Atua i le tausaga e 70, faapena foi i le taimi o tatou le iuga lea ua tatou a, tatou ola ai, aua pe afai e magalua le fetalaiga a Iesu lea, i le Mataio na e 24, e le gata o le faaumatiaina o le malumalu o Ierusalema, ia a o le toe a o toe taimi o le, o le lalolagi i taimi o le iuga. Na i ai ia faailoga o le taimi o lo o taua i le Mataio na e 24. Faafetai. Tai le faasoa o le susuga. Ia, e se mea o faaleko. E leai se mea o faaleko. Ae o le taua o le vaega lea le tatou lesona. Fai mai e lea ua laaso, lea e te soosoo atua le mea lea na saunoa ai le susuga i le faafeagaiga. Lea aumai ai le Salamo le 46 fakamuamua. Mai o le Atua o lo tatou manuia ma lo tatou malosi. Ua galo ia Isaraelu lea. Ua galo ia Isaraelu le feagaiga na osi ma le Atua. Ua galo. Aisea? Leaga ua lualuagia i le mea o le manatu faapito e pei ona aumai le tatou autu. O faafitauli i totonu o le manatu faapito. A lea fai mai le tatou matua tauloto ese le manaia. Fai mai le faatonuga a le Atua ia Isaia, Isaia taunuu, aua e te a? Aua e te fefe. Mea muamua lea. Ua aumai le lapataiga. Isaia, aua e te fefe. Aisea ai le Atua e aua ou te fefe ai? A lea fai mai, auā ou te ia te, ou te ia te oe. Ou te ia te oe. Isaia, aua e te fefe. Aisea le Atua, ou te ia te oe. Vaai le manaia o le feau. Lua, fai mai, fai mai, aua e te a, aua e te fetepatepaai. Aisea, o au o lou a, o lou Atua. O le feau lea mo tatou. Tatou o le aufaigaluega. Aua le fefe. A e iloa le mea e tatau ona fai, fai. Aua lea fai mai le tusi o Iakopo, o se ua iloa le mea lelei fai, ae le faia o le a? O le agasala. O le feauga lea ua aumai e le Atua i tagata o le Atua i le taimi nei, aua le fefe, aua le fetepatepa. Ai, o le a le mea e tau o le fetepatepaai alii? Ia, o le mea lea fetepatepaai lea na maua ai Petelu. I luga o le vai, fai atu Iesu e sau. A la ua alu ia Iesu, ae toe tepatepa e autafa. O le a le mea na tupu ia Petelu? Magoto. Alaga mai loa fiola. Faapena le mea lea ia tatou, aua le fetepatepaai. Aua e lelei la Petelu o lea na magoto aapa atu Iesu, a o tatou, a magoto, ia e le iloa po o ai la e tago mai ia tatou. O le uiga e toso mai tatou i luga i le, oi toso atu tatou i lalo i le mea lea o le a. Mai lea o le isi vaega taua lea o le matua tauloto, aua e te faa Aumai aua e te tepateba ai, o au o le Atua, ou te faamalosia oe, e moni, ou te fesoasoani ia te oe, e moni, ou te taofia oe i lou lima taumatau e i ai lea. Le amiotonu, vaai mea ua ofo mai e le Atua le tagata e faia le galuega. Ofo mai e le Atua lana amiotonu, ofo mai e le Atua lona aao taumatau e taofi ai le galuega a le Atua. O lona uiga, tau mai ia tatou, e le toe i lalo le amiotonu a le Atua i le tiapolo. O le fai le amiotonu e manuia. A o le solomuli ma faavaivai, e magoto ma avea ma mea fiafia le tiapolo, auā le faaleagaina o le galuega a le Atua. Ia, se faaopoopo atu lea i lau. Ae o le tatou solo. No. E momoli E o faafetai susuga toeaina mo le faasoa. Ia, lea ou te iloa lea ua tatou laasia le ua lua saunoa mai tusa ai o le Aso Gafua, tausiga faalelagi, faaleoleo Mamoe. o Kerisiano. Ia, aua pei lava ona fai atu, e i ai le faafoliga o le tala a Iesu e faatatau i le faaumutiaga o Ierusalema, ae aumai ia tatou i le taimi nei. Leaga o lea ua oo mai le faaumutiaga a le tiapolo e faaleaga tatou, tagata o le Atua, ae at the same time, o lea e i ai lava le ia le fesoasoani ma le tausiga a le Atua. Pei o lea na tau aumai le tatou matua tauloto. O le mea lea e ala ai ona ou fai atu e taatia pea le matua tauloto, o lea la ua oo sao mai lava i le taimi e faaleo mai le matua tauloto, o le tausiga ma le faaleoleo mamoe faalelagi i tagata o le Atua. Lea la ua e saunoa le tatou matua. Ia, pau le mea o le tala a le Atua na faia ia Iakopo, o Iakopo lava o Isara, Isaraelu i lona nuu. Ia, aua le fefe. Aua o le mea lea o le fefe, e sese ai mea e fai. E ke silafia e fefe, e ke fefe lava sese au mea e fai. Ia lua mai le Atua, aua e ke fekepakepa ai, lona uiga aua ke tilotilo solo. Vaavaai foi i lea mea ma lea mea, vaai sao ai i le Atua lea. A o le mea sili e, fai mai, ou te fesoasoani. Ia, ou te taofi foi ia te oe i lou lima taumatau, o lo o i ai le amiotonu. Ia, aua e pei lava lea na tatou tau faamatala le mea lea o le solaaga. O le avanoa na avatu e le Atua e saogalemu ai. Peitai, ia, o le faaualuga, o isi taimi e ke sao mai loa se mea, faataitaiga, pe ke manuia loa ua e manuia. O le isi lea ituaiga taimi e sili atu ona e faamaualuga ai. Ona goto. Ia, ma ua faamaualuga ai lou olaga. Ia, ma avea loa ma mea e te le iloa ai isi tagata. Galo ai loa lea ia oe le mea lea o le alofa lea e tautala i le lesona. A ua e ola lava i le mea lea o le manatu faapito, tau onosai mai oe lea. E faamatala atu lava mea lea avatu o le lesona. Lea ka faamatala atu le mea lea fai mai o le faamaualuga. E te manuia loa, e goto loa i lalo ina ua e faamaualuga. E te le alu la i luga, ae te magoto i lalo. Se i oo lava i se taimi e avatu ai, na e toe taumafai mai lea i le vaega. Ia, lelei. Ae taua foi la le tusa o faaaliga e lua, fuaiupu e 10 mai aua ou te fefe. Aua e te fefe, ou te ia te Oi. A te oe, lea la ua faitau atu. Manaia upu o le faaaliga le lua lona fuaiupu e 10, leaga o lea mai le tatou lesona e tatau ona tatou vaavaai i ai. Aua lava e te fefe i mea o le a e tiga ai fauta, o le a tuuina atu ni o outou e le tiapolo i le falepuipui, ina ia tofotofoina ai outou ai outou, ia e faamaoni seia oo i le oti, ona ua avatu ai lea ia te oe le pale o le ola. O le isi lea mea e tupu, o le isi lea mea e solomuli ai le tagata, o le tele o mea tiga e oo i lona olaga. O le upu taua la lea e tau fai mai, fai mai, ia e faamaoni seia, seia o le oti. O le isi lea mea ua tele lava tagata e i ai le lotu, ae le faamaoni. Tele foi kerisiano e masau le falesa. Ae le umi. Ae le umi lava, e le se faamaoni. Taia loa, solomuli. Ae fai mai le faamatalaga a le Atua ia Ioane, Ioane, fai i le Ekalesia, faamaoni a seia o le oti, e maua le pale o le ola. Ia, o le luiga foi lea mo tatou. Po o a tiga ma faafitauli, fai mai le faamatalaga, e faataga e le Atua mea ia. Aua leaga e aoga o tatou manatu, ae kerisiano, ma avea oe o se tagata foi lea toaga e faitau Tusi Paia ma nai manatu lea e tele tiga, e faataga e le Atua tiga, a o tiga ia, E iloa ai oe o le tagata faama faamaoni. Ia, tatou see la tatou leso. Ia, se o se isi taimi toe aumai nisi mea faatau i le mea o le faamaoni ia. Ia, a o lea la tatou e faamaoni i totonu o sauaga. Ia, i le kupu o le galuega foi lea i le taimi o le au aposetolo, a, e le, pe gavea, le se lua fue, pe gavea sauaga ma mea e saosaoa ai le kupu o le lotu. Ae le faasoa mai au lua susuga i faiaoga. Ia muamua mai la tasi, ia. O le isi lea, o le isi lea vaega o le mea lea o le finauga tele. Finau tele, le isi lea vaega. O le o totonu o mea nei o o tapuaiga, e le tutupu mai ai ni mea lelei, ae tutupu mai ai sauaga. Galuega lea a le au aposetolo lea e aumai le Tusi o Galuega. Fai mai ua tupu le Ekalesia, ua i ai tagata ua faaopoopo i le Ekalesia pe 5000. A, a o totonu i i, Muamua 3000, sue luma le 5000. Na tupu mai ai le mea e tau o le sauaga. Aisea? Leaga e i ai tagata ia e, o le nuu o le Atua, na tetee i lau aposetolo ma le latou, a. Faapena foi i le taimi o Iesu, lea e fai mai ai le, lea e aumai ai lava le Ioane le muamua fai mai 11, na sau o ia i lona nuu. Ae le i tali e le Ae le i tali e le nuu. Faapena foi la i le aufaigaluega. A, o le, o le lui la mo tatou i le taimi nei, ia aua ne i avea tatou i tagata foi e faufau, a, e vaavaai. Ae avea tatou i tagata foi e tatou te mataituina le amio ma mea tutupu i totonu o le galuega a le Atua, ia aua ne i tatou le mea lea o le manatu faapito. A ia faapaiaina o tatou tagata tatou te iloa ai. Vaai o tagata na, na ulufia e le mana o le Agaga Paia ma o e fai le galuega. A o i lea na masili ona tuuaia. Vaai ia Petelu ma a Paulo ma Sila sa i le falepuipui o Petelu ma Ioane, fea na ave ai? Na ave i le falepuipui. O le fesili, aisea? Na, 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 na gaoi pe na faatupu vesi pe na faamisa? Leai, na, li, na falepuipui ona o Iesu Keriso ma lana amiotonu, ae molia ia tagata Iutaia, molia tagata o lona nuu. O le fesili aisea? Leaga o le galuega lea a le finauga i le va o le lelei ma le leaga, lea lava e faaauau e oo mai i le aso. A o le mea sili la ona taua lea na tau na talanoa i le susuga i le Taitai, e lelei le inosia o oe i le mea sao, a, ae leaga le alofagia o oe i mea sese. Aua lea, ae leaga lea le tausaafia o oe i mea le sao. Ae a inosia tatou ona o le mea sao, pei ona fai mai Iesu, tuuina atu outou i le falepuipui ona o au, o le auala lea o lea e manaomia e le Atua. Aisea? Leaga o le isi lea vaega o le finauga i le va o Keriso ma le tiapolo, a o le finauga foi o le va o tatou, ia, ma tagata o le lalolagi. Malo. Malo, faafetai. Ua mai. Saunoa mai, ia, o se isi vaega. Ia, faafetai, o le ae ua faasolosolo atu lava le tatou lesona i le maea. Ia, o le pei lava ona ou fai atu i le amataga, alii lau susuga Liseta ma le susuga Tasi. E pei e foliga mai o le tele ia o le sao o sauaga ma, ma mea na tutupu i le Ekalesia i lona amataga maiga, a o le au aposetolo. E foi la o le faamatalaga a le a le Tusi o Galuega e 2, lona fuaiupu e 42. Ua tumau pea i latou i mataupu a le au aposetolo ma le mafuta faatasi, ma le tofitofiga o le areto ma le talotaloga. Tusa le, ki, pe gavea ia mea tutupu, ma mea na matuai maopoopo ai le, Le lotu. Le lotu ma tagata o le Ekalesia. Aua o isi, o, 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 le kasi lava lea tiute o le tiapolo o le faamalepe. A, e pei o le Ioane foi le 10, e mea ua sau e faamakia ma faleaga. Ae fai mai le faamatalaga, na, na tutupu lava mea i le galuega a le Atua ma faasolo mai. Ae ua atili ai na tupu ae fai mai na uma le 3000, faasolo mai le 5000, ae ua faateleina ma faaopoopoina i le Ekalesia i aso fai soo. O le upu lea, i aso fai, fai soo. Ae, ae o lena taimi, o la e fai lava ma sauaga, lafo i le falepuipui, lea foi fai mai na sasa ai le aposetolo Paulo ma, ma sauaina ai. Ia, e se mai se faasoa i le vaega lea lau susuga i le feagaiga aua o lea, o le tasi lea mea o le mafuta faatasi. O le, o le, tusa po o le a le lou vaavaai atu, e taua le mea lea. Aua e te manatu faapito ae vaai i le isi tagata. Aua e oo lava fai mai E le manatu maualuga le tagata la e tele ana mea e le. Na o ia e sili, mai ua tuu faatasi le latou tamaoaiga e fua i le mea e maua e le tagata. Ia, e ese le taua o lea mea. E ese mai se faasoa i le vaega o le tatou galuega. E iloa i le isi le vaega manatua e le i ae le i tuua Iesu ia le lalolagi nei, na fai mai le faamatalaga, ou te avatu ia te outou le a? Manuia. Le le malosi lea po le pule mai lea. Le pule ma le mana mai le Agaga Paia. E fai outou ma molimau i Ierusalema, Ierusalema, o Iutaia, o Samaria, seia oo ai a. Ma e na tuu mai e le Atua le power lena. Ma e i ai le talitonuga, manatua le autu o le aso lea o le faamaoni e ui ai a i totonu o sauaga. Po o a sauaga na ui ai le au aposetolo, ou te iloa na tuu i o latou loto le tala lea Iesu, ou te avatu ia te outou le pule ma le a? Ma le mana. O le pule ma le mana na aumai ia te au lea ua momoli ia te outou. Vaai e le tele o faafitauli sa faamata'u latou, sa faapuipui, sa sauaina, e oo ai nisi na fasioti, ona o le a? Ona o le tala lenei. Ae le i taofia, sa faamaoni pea, ona e i ai lou talitonuga sa tuu i o latou loto lea, le faamatalaga a Iesu ou te avatu ia te outou lea, le pule ma le mana. A, ma e oo foi la i le talaaga o tagata, le sauaina, le uluai sauaga o tagata, lea e faamatalaina e le tagata lea o, 160, le tagata lea o Pliny, le kovana Roma, fai mai na ia faamatalaina le matautia o le a, o le sauaga na faia i tagata nei, ae fai mai ea, na tupu e le gata i totonu o taulaga o nuu, ae fai mai ea, fai mai le molimau o le tagata lea, e le i taofia ai lea, le alu o le tala. Lona uiga e tau mai ai tatou, o le faamaoni, na mafua ai na, ona alu pea. A la e faamaoni lea, faamaoni le tala na avatu ai e Iesu. E fai outou ma molimau. Lona uiga po o le a le tiga na oo i ai, la e tumau fou, o au o le molimau, o au o le molimau mo Keriso, o fea lava ou te alu ai, ou te molimau a. O le lui foi na mo tatou a. O le tele o taimi tatou te, o le mea moni lava lea ua aumai foi ia i tatou lea, le faamatalaga lea Iesu e fai tatou ma molimau. Ia o le tele o taimi e tau le mafai tatou ona tatali lea, le tiga o mea o le soifuaga. Ae o le aoaoga lea ua toe aumai e le suesuega o le aso lea, e toe lui ai tatou, po o fea o i ai le tatou faamaoni i le tatou i le tatou Atua. O le tele o taimi nei tamai mea e tutupu tatou tatou fiu, tatou fati. Ia, lea ua aumai ai le faamaoni o le uluai aposetolo ma tagata o le uluai ekalesia, e toe lui ai tatou, e i ai lou talitonuga e leai se mea na fefefe ai, ona sa o latou manatua le tala a Iesu, e fai a outou ma molimau i mea uma tou te o i ai. Ia o lau toe vaavaai na i ai, faafetai. Tai. O se vaega taua lea ia aua ne i faaseseina ai tatou. Po o le a le ulufia o tatou e le Agaga Paia, aua ne i galo ia tatou, e le tuua tatou i le tiapolo. O le taimi e mau ai lou faatuatua ma faaaoga oe e le Agaga Paia o le Atua, o le taimi foi lena e matua sau lava Satani ia te oe. O le a le faamaoniga? 40 aso na i ai Iesu i le vao, o ia o le Atua. Ae a? Na alu i ai Satani. Vaevae la i mea tetele na faaosooso ai e Satani Iesu, meaai. Lona lua, o le ave o Iesu e faalia, e faaoso mai luga i le malumalu agai i lalo. Mea na tau lea tele ai le mea lea o tagata faalialia vale, mimita ma lo vale. Tolu, ave i luga o le mauga e faamatamata mai lalo ae fai mai ifo mai. O le mamalu ma le viiga ma le fiailoa. Mea foi la lea aumai mo tatou se lui i lau susuga i le aufaigaluega ma au foi nei o le tagata tapuai. Aua foi ne i avea le tatou maopoopo faaleagaga ma le tatou galulue faatasi ma le loto e tasi, tatou te faatamala ai. Leaga e fai mai le faamatalaga a le Tusi, e le o toe sau Satani o ia o le alii o le poululi, ae ua laei mai Satani i laei o le malumalu. Ne i faaseseina la tatou. O le tagata e pipii i le Atua ma alofa i le Atua ma auauna i le Atua ma le faamaoni, a o le tagata foi lena e sina fiafia Satani alu e faapaula. Mea lea, aua ne i, aua ne i avea le tatou maopoopo faaleagaga. Vaai mai lau aposetolo, faapaia i ai le agaga ma faamanuia i ai le Agaga Paia. Ae na, na lau i falepuipui. Aisea? Taofi le amiotonu a Keriso. Taunuu lava la le upu a Iesu Keriso, e sauaina outou ma inosia outou e tagata ona o lou a, o lou igoa. Aisea? Leaga o lea tatou te i ai i le taimi o le finauga i le va o le lelei ma le ala. E i le faasoa i lua susuga i faiaoga faapea foi ia Manatu faaopoopo o le tatou lesona. O le la tatou se tatou lesona. Manatu mo le faapotopotoga. Lona uiga e nisi taimi e aua nei e vaai lea koe mai loa le upu o le tatou lesona. Aua e te vaai fua oe iā oe. E tatau ona ona iā tatou le mea lea o le vaai lautele i le faalapotopotoga. Lea e mai la i le tatou tusi o galuega e lua ali fuaiupu e 44 e oo i le 47. Mai ua latou nonofo foi i le mea tasi, ua tuu tele a latou mea. E le manatu lava le tagata ia e fai lava lana ia o isi taimi. A o a e manuia oe e te manatu lava oe e fai lava oe i le mea lea e te silafia, ia ma e manatu e fai i lau auala. O le isi lea mea taua, o le tatou galulue faatasi, aua ne i ai se isi e manatu faamaualuga ia iā ia. Ia tatou galulue e fai faatasi le galuega lelei. Ia e pei foi la ona aumai ai le tusi foi lea o galuega, o le tusi o galuega e lua foi po e 44 e oo i le 47 ma le 48. Ia faitau atua. Tusi o. Ia, e kele faitau mai, ia faitau mai la, ia faitau mai loa la Likasi. Ua kau uma foi, ia la faitau atu. Ua faatasia foi e ua faatuatua, faatasia foi e ua faatuatua uma lava. Ua tuu tele a latou mea uma lava. Ua faatau foi o latou fanua ma oloa, ina ua tufatufa tufatufa e tuu, se i koe faitau. Ua faatau foi o latou fanua ma oloa, ma ua tufatufa ma ua tufatufa i le mea tagata uma lava. Ua faatatau i le mativa o le tagata, ua latou nonofo pea ma le lotogatasi i le malumalu i le aso ma le aso. Ua tofitofi foi le areto i lea fale ma lea fale. Ua latou aai a latou meaai ma le fiafia ma le loto faamaoni. Fuaiupu le 47. Ua latou vivii atu i le Atua, ma ua alofaina i le nuu uma lava. Ua faapotopoto i le Ekalesia, faaopoopoina i le Ekalesia a le Alii i aso faisoo o e ua faaolaina. Amene. Ia, ma se faasoa. O le taua la le feau lea aumai i i e le aposetolo, e faamanatu mai a tatou, o le potopoto faatasi ma galulue faatasi. Le isi la lea mea mai i taua ke mai ua faatau a latou a, ua faatau a latou fanua ma oloa ua tuu faatasi, ua fai ai le galuega a le Atua, ia, ma tufatufa atu le tamaoaiga e O i fale, e lea fale faatau ma lea i le fale. mativa o tagata. Mai o i lea fale ma lea fale. Ioe, a ke ui o le uiga o le faamatalaga foi lele, a o le taimi lava e tasi, o lea i ai totonu i le tama lea o finauga, a i ai ai totonu le mea lea o le manatu faapito. Se taimi tatou oo atu lea i le isi vaega o le tatou lesona, o lo o faamatala mai ai i ina le malosi o le mea lea o le manatu faapito. Aua ne i galo ia tatou, e le tuua tatou e le tiapolo, pe afai ua avea i tatou ma kerisiano faamaoni. A vaai mai loa le tiapolo e ua tatou faaleago i le tala lelei, tu la, tu loa lea o tatou i le tiapolo e leai se mea e toe sau e fai ia tatou, o lea ua ia ia, o lea ua ia tatou, o lea ua ia te ia tatou, e le toe pole ia tatou, ae fai lava le tagata la ia faamaoni. O le mea lena e faamanatu mai ia te oe ma au, aua ne i avea loa oe o le kerisiano, na e mimita loa lea. Leai. Faaukauka, mataala. Malo. Faafetai, ia avatu le faasoa i lau susuga i le feagaiga, lea ua maea mai le faasoa toeaina i le vaega o le tatou see loa lea i le faaiuga o le tatou lesona. Le iloa lea e tele ia faamaoniaga le i o le manatu o le uluai ekalesia i le faalapotopotoga, manatu mo tagata ma tau mai le manatu mo le manuia o se tagata se toatasi. Fai te matauina galuega e lua lena i ai ia le tala lea sa faitauina pe a fai te matauina le fuaiupu e 46 na i ai fai mai ua o le tupu o le mea lena, ua o le kea o isi tagata mo le isi tagata na lagona ai lea le fiafia o tagata ma faaopoopo ai le numera. Le gata i lea oo mai le galuega lena e tolu, le galuega foi lea a Paulo ma ia Peteru ma ma Ioane lea na fai i luma o le malumalu foi lea o matagofie. Fai mai ina ua vaai ai tagata ua malolo le pipili, fai mai ua viivii vea, vii i le Alii a. Pena foi le galuega e ono, o galuega uma sa maua ai le viiga o le Atua. Ae afai le matauina le galuega e lima na e misi mai na. Na Anania ma Safaira, a, sa i ai foi le mea leaga na tupu ai. Ae fai mai, ina ua faalogo ai tagata, sa fai mai sa matatau foi tagata i le Atua. O lona uiga, pe afai te matauina ia le uiga o le faamatalaga, fai mai o le tupu tele o le lotu i le taimi lea, e le na o lea, e le na o le lauga. Ae sa amio, sa amio ai tagata o lea. O le ekalesia, mafuaaga o le amio, o amioga a le ekalesia, e tosina mai ia le toatele. O amioga foi a le ekalesia pei o Anania ma Safaira, o tagata o le uluai ekalesia, na matatau ai foi ma lapatai ai isi tagata. O lona uiga, e taua O le olegia le Alii. Ia, o le mea moni lava ma faamaoni, o le tupu o le galuega a le Atua, e le na o tatou upu. E taua le faatino ma le fai, e tau mai ai o le o la e tatou te amio, manatua le amio o le Atua o le alofa, o le amio o le tiapolo lea. O le manatu faapito. A tatou manatu la na o tatou, manatu faapito, e le o le amioga lena o loo finagalo i ai le Atua. Ae o le amio o loo finagalo i ai le Atua, o le amio alofa oe i le isi le isi tagata. Ou te iloa lea e agai atu ai i luma le tatou lesona i lona faalautelega. Ae o le mea lena na tupu ai le lotu a le Atua i le amataga, e le na o na lauga, ia, ae sa amio ai tagata i le alofa ma faatino lea le mea lea lauga. Ia, o le tau toe vaavaai nei i le vaega lea ua tele le faasoasoaga toeaina ua aumai. Si vaega laitiiti lava lea o le vaega lea tatou. Koe mai o vaega. O le aumai i le vaega lea o le tatou lesona le mea lea ia tatou manatu i le faapotopotoga. O le a le saogalemu o le faapotopotoga i le itu faaleagaga, a o Iesu ana fetalai i le Ioane 10, fuaiupu 10. Mai ia Iesu, o le gaoi, e leai se mea e sau ai, na le sau ai, na ona gaoi, fasi, ma faaumatia. Kala lea Iesu, pau ala lea auala e sau ai le gaoi. E le sau e aumai ni au auro ma ni au penina, ae sau e gaoi, fasi ma faaumatia. Ae fai mai loa le Iesu o le faaumaga o le fuaiupu lea, ua ou sau ina ia latou maua le ola. Maua atili. Ia maua atili ai lava. O le mea lea e tatau ona tatou manatunatu ma mafaufau i ai. O ngā mea ua pele i o tatou loto, aua. Leaga o le auala lena a le tiapolo. Ae faamuamua ia tatou le ola e faavavau, lea fai mai Iesu, ua ou sau ina ia latou maua le ola, ia maua atili ai lava. O le a le o le sili, o le a la le mea e tatau ona tatou fai? Faamuamua le Atua. Mafaufau i le Tulafono, pei ona fai mai le Salamo muamua, mafaufau foi o ia i lana Tulafono i le ao atoa ma le po. Faafetai mo le avanoa. Malo, ia, o lea ua tatou kia mai le vaega pei o sine autua le e le na o le lauga. Amen. Lauga ma faatino, o nisi taimi e suamalie le lauga. Manaia le talanoa, ae ese lava mea e fai. E tio lava mai ia tala lau falesaio i isi fai mea ia matou fai atu ai, o fai mea ia matou fai. E le taua tele le tala lena, e taua le vaavaai. Ma vaai le faaupuga o le mea lea na faitau e le susuga toeaina. Mai na vaavaai mai tagata, galulue faatasi toe o tagata tufa tamaoaiga i tua ma meaai. Ma e ona faaopoopoina ai le Iesu faiso, o e ua faaolaina. O le taua faaopoopo Iesu faiso, o e taua tele. O le tatou lauga, tatou talanoa i Tusi Paia. Ia ia kilo mai foi tagata le ola atu ia tatou, ana isi taimi. Ia tatou fiafia lauga mai tagata, sorry. Ese ale. Ese ale tinoga o ka laulauga le alii. Mea le taua e sao le upu faa-Peretania. Action is speak louder than the words. So, sili atu le kele faatinoga nai lo lo mea upu. Me tala le si tamāloa Vaitele, a Vailele. Fia vaai atu ai i lauga o feoai mai. O kele i lauga upu e i lauga foi le feoai. A le lau tatou oo mai le mea lea, o le alofa, o le mavaega tuua. O lea le sau i le ia le 13 15 ma le mole ne fa 21. Kala foi lea Iesu, na ua saugi Iesu o le amaliu. Ma agai atu i luga i le tauaveiga o le agasala, i luga o le sa tau. Iesu, e logofia au o ou soo. Pe au vai atu e alofa le isi i le isi. E le mafai ona iloa e le lalolagi. O le isi lea tala a Iesu, e le mafai ona iloa e le lalolagi o ou soo. Pe atu le fealofani. Ia, aemaise lou faasoa i le vaega fai o le tatou lesona. Vaega taua lea o le finauga. Finau tele. A tatou fealofani, ua tatou alolofa ia Iesu. Fesili, o le a le mafuaaga e ala ai ona feainai? O le a le mafuaaga e ala ai ona feainai? A lea e aumai le autu o le lesona, faafitauli i totonu. E le o fafo la e aumai le autu, o totonu. O a faafitauli la i totonu, o le manatu faapito. Lea aumai lea na saunoa lau susuga. A lea foi fai mai le muamua le Ioane o lona mataupu e 4 lona fuaiupu e 21. O lenei foi. Se i faitau mai lau susuga le faigaina faamole. O lenei foi poloaiga ua tatou maua mai ia te ia, o le alofa i le Atua, ia alofa foi o ia i lona uso. E se amene. Amene. O upu ia e faamalosi ai le tagata e talitonu i le Atua. Auā a tatou alolofa i le Atua, o lou tiute ma lou tiute, alofa i lou uso. Lea na tatou talanoaina mai le galuega a le au aposetolo. Tuutele a latou mea, faatau fanua, aumai oloa, tufa i e matitiva. O le feauga a le Atua mo tatou. Pei lava ona faalogo e saunoa ai lau susuga e taua le mea lea o le a? O le faatino. A o le feau lea e fai mai, ia e alofa atu i lou uso i le Atua, a e alofa i le Atua, e te alofa i lou uso. E fai mai ia Iesu i le lana fetalaiga i le Mataio 18. A i ai se mea e te le fiafia i lou uso, fe o le a lau galuega e fai? Tuu lau taulaga. Tuu lau taulaga a e tafatafa o le fatafaitaulaga, ae alu e a? Mo e faalelei. Toe silafia le fetalaiga lea a Iesu e ese le taua. Taua tele mo le mo le aufaigaluega. Taua mo le Ekalesia. Ia maua e le Ekalesia le fealofani, felagolagomai ma le faamaoni o le alofa o le tasi i le tasi. Aua o le mafuaaga lea na ala ai ona faaumakia Ierusalema, faaumakia le au paia a le Atua e oo lava ia Iesu na faatautau i luga o le satauro, malosi o le feitaga'i ma le fefasia'i ma le felotoleaga'i. A o le feau mo tatou i lenei taeao, seia oo i aso uma lava tatou te ola ai, tatou fealofani. Ia alolofa matou i le aufaigaluega, ae sili ona alolofa le aufaigaluega i le Ekalesia. Faafetai mo le avanoa. Malo, faafetai i le faasoa a lau susuga Toeaina mo le lautele o le tatou lesona, aua e le faamai matautia lea na tulai mai le 160. Tia. Ia ma le 260, ae mai na ia nai tausima'i na feoti ai. Ae na latou o e fai le galuega. Foi lea ua le magumagu i le ola. Amen. Ona o le alofa lea le ola, le o le alofa faale-Atua la lea. Le talanoa i Tusi Paia mai o le alofa faale-Atua. Ia, mea na e tau ua le manatu, ua le faapito le lagona. Ua manatu lava tusa pe aafia e, ia aafia mo le isi tagata. Aemaise faasoa lau susuga le feagaiga i lea vaega ma faamaea foi loa le tatou lesona pe a i ai nisi. Te iloa o lea ua uma ona saunoa ia lou susuga e faatatau i le taua o le mea lea o le alofa. Aua ou te iloa pe afai tatou te matauina le tusitusiga a le tagata tagata lea o Tertullian, Tertullian. Tertullian na tusia le faamatalaga lea Taimi o le faakerisiano. I le lana molimau i le uluai Ekalesia, fai mai lana faamatalaga, o le, o le mea sili lava ona tosina ai tagata i le uluai Ekalesia, o galuega o le alofa. O mea o le galuega o le alofa lea na, na fai ma faailoga o tagata ia uluai, uluai kerisiano. Lona uiga, o le, o le, o le tupu o le lotu, ona o le a? O le alofa, a. Ae le tupu le lotu, pe a faapea e i ai le mea lea o le a? Manatu faapito. Faapito. A, aua e pei ona ou fai atu i le amataga, e lua lava ia, e lua auala, le auala na uia e Lusifelo ma le auala na uia e Iesu. Iesu. O le ui, o le ui la Iesu, na ui lea, loto maualalo ae iu lea i le faaeaina. Faapena foi la le, le manaoga mo le, mo le Ekalesia a le Atua i le taimi nei, le mafuaaga o le tupu o le Ekalesia, ua ui le auala i Iesu. A, ia, a o le tele foi o le Ekalesia i le taimi nei, e, e taumafai atu lava, ae ui lava le tagata ia i le a? Fai lava I le le fai auala. lava lana ia auala, le auala o le a? O le manatu faapito ma le faamaualuga. A ua toe aoao mai ai tatou i lenei vaiaso, pau lava lena o le faailoga na mafua ai ona tupu tele le lotu, o galuega o le alofa ia, o auala e fai e le, e le faia i le manatu faapito, ae fai i le manatu i le isi tagata. Faafetai. Ia, malo. Oe, Fifau. Ia, ou te iloa o lea ua faaiu tatou lesona i le mea lea o le taualuga o le faamatalaga a Iesu i le apoapoaiga i ona soo. Faamatoa mafai lava ona iloa e tagata ma le lalolagi le soo moni o le Alii pe a vaavaai mai e fealofani. Amen. Fealofani isi i le isi. Aua le faia e le isi le mea e tiga i le isi. O lona uiga, e oo lava i le taimi o lau aposetolo, na tuufaatasi ma galulue faatasi. E le i manatu lava tagata maumea e sili atu nai lo tagata mativa. Na fesoasoani tagata maumea i le tagata mativa. E le i vaai maualalo, aua e afua loa ona e vaai maualalo i le isi tagata, tau mai ua e manatu lava oe e maualuga oe, faapito ou lagona. Leitioa fai mai le aposetolo o Paulo, pe te tautala i le gagana a le agelu ma e faia galuega o le peresetene, ma ofo lou olaga e mu e se taulaga, ae a le faia i le alofa o le Alii. Mai mau taimi. Mai ia muamua lea ona e fa fuaiupu e 8 o le mau masani. O se le alofa, ua le iloa e ia le Atua, auā o le Atua o le alofa ia. Moomia ia le avea le manatu faapito o se faafitauli ogaoga i o tatou aiga, faalapotopotoga o le Ekalesia, a ia avea le alofa e olaola ma fua mai o tatou olaga e safua ai lau vaai. Amen. Le fai mai ia le muamua lea o le lua 41. Afai ke alofa i le Atua, e tau foi ona ola le alofaga i isi ou uso, uso tagata. So se tagata lotu a kerisiano e le o faapito i se ekalesia la na matou tautalaga ma le tatou lesona. A faapea o oe o le kerisiano ua pii i le Alii, mafaufau i le Alii, ai si ou uso nei ua ou tafa, te alofa i ai. Ia, po o matou foi, matou alofa atu foi ia te outou. Faamanuia le Atua i lenei taeao o le tatou lesona. Faaiu mai le tatou lesona tasi i le tatalo. Matou Tama e o le lagi, ua uma ona matou faasoaina lau Afioga Paia i luga o lenei laulau o le taumafataga o le Aveto o le Ola. O la matou tatalo i lenei taeao le Atua, matou te sapai atu ai i matou ma lau Afioga Paia i ou ao, ia faamanuia i lau upu. O ai se tasi le Atua o faalogologo, o manaomia se fesoasoani, po o feagai ma ni faafitauli, po o feagai ma ni filifiliga, le Atua ia faamanuia i ai le Agaga Paia o lau Afioga. Na ia matou iloa na matou soifua ma ola, o lo o matou soifua ma ola i le olaga o lo o i ai le finauga i le va o lau afio ma mea leaga o lenei lalolagi. Ae faafetai, na manumalo lau afio ua ofo mai foi lena manumalo, matou te manumalo ai, ina ia matou i ai faatasi ma lau afio i lou malo e faavavau. Faamanuia mai lau afio, faamagalo matou sese, ma o matou leaga i lou suafa Paia Keriso. Amene.